សួស្តីបងប្អូនសិក្សានុសិស្សជាទីនឹករលឹកជួបគ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៀតហើយជាមួយនឹងអ្នកគ្រូឬចម្រើនជាគ្រូបង្រៀនមុខវិជ្ជារូបវិទ្យាថ្នាក់ទី 9នៅក្នុងកម្មវិធីសិក្សាសាលារៀនចំនួនថ្មីនៃវិទ្យាល័យហ៊ុនសែនទីមជីកងជាកិច្ចចាប់ផ្ដើមមុននឹងឈានចូលទៅដល់ខ្លឹមសារមេរៀនថ្មីសូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចាចូលរួមឆ្លើយនៅសំណួររំលឹកមេរៀនចាស់របស់អ្នកគ្រូជាមុនសិន ចាអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលវេលាយូរសូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាក្រឡេកមកមើលនៅសំណួររំលឹកមេរៀនរបស់យើងទាំងអស់គ្នាចាសំណួរឧបករណ៍សម្រាប់បំលែងធម្មពលអគ្គិសនីដែលមានតង់ចង់ទាបទៅតង់ចង់ខ្ពស់ឬច្រាសមកវិញហៅថាអ្វីចាអញ្ចឹងមានន័យថាឧបករណ៍ដែលសម្រាប់បំលែងធម្មពលអគ្គិសនីដែលមានតង់ចង់ទាបទៅតង់ចង់ខ្ពស់ឬក៏ តង់ចង់ខ្ពស់ទៅតង់ចង់ទាបវិញចាតើឧបករណ៍ហ្នឹងគេហៅថាឧបករណ៍អ្វីចាអញ្ចឹងចម្លើយជ្រើសរើសរបស់យើងមានចំនួន 4 ចាក sewater ខ sewater kale transfer kale មានចម្លើយ ចាអញ្ចឹងតើចម្លើយទាំង 4 ខាងក្រោមនេះណាមួយដែលបងប្អូនគិតថាជាចម្លើយដែលត្រឹមត្រូវ ចាចម្លើយដែលត្រឹមត្រូវគឺចម្លើយកែវឧបករណ៍សម្រាប់បំលែងថាមពលអគ្គិសនីដែលមានតង់ចង់ទាបទៅតង់ចង់ខ្ពស់ឬច្រាសមកវិញហៅថាត្រង់ស្វូសំណួរបន្ទាប់ត្រង់ស្វូមួយជាសុវតើកាណាចាអញ្ចឹងបងប្អូនតើនៅពេលណាដែរដែលគេអាចកំណត់ថាត្រង់ស្វូមួយហ្នឹងជាសុវតើបាន ចាអញ្ចឹងចម្លើយជ្រើសរើសរបស់យើងគឺមានចំនួន 4 ចាក ns ចែកនឹង np ស្មើនឹង 0 ខ ns ចែកនឹង np តូចជាង 1 kel ns ចែកនឹង np ស្មើ 1 kel ns ចែកនឹង np ធំជាង 1 ចាអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសាកគិត ទៅមើលតើចម្លើយទាំង 4 ខាងក្រោមនេះ ណាមួយជាចម្លើយដែលត្រឹមត្រូវ ចាចម្លើយ ក ខ កែល ឬក៏ ខែល ចាចម្លើយដែលត្រឹមត្រូវគឺ ចម្លើយ ខែល ចាគេអាចកំណត់ត្រង់ស្វូ 1 ជាសុវតើ កាណា ns ចែកនឹង np ធំជាង 1 ចាអញ្ចឹងកាលណាតម្លៃ ns ចែកនឹង np នេះចាមានតម្លៃធំជាង 1 គឺត្រង់ស្វូ 1 ហ្នឹងជាសុវតើ ចាអញ្ចឹងចូលទៅដល់សំណួរបន្ទាប់ តាមតំណាក់តំណងរវាងតង់ស៊ឹងចំនួន ស្ពៀ និងអង្កងស៊ីតេចរ៉នក្នុងត្រង់ស្វូ គេទទួលបានរូបមន្តដូចដាច់ ចាអញ្ចឹងគេសួររករូបមន្តចាដែលជាតំណាក់តំណងរវាងតង់ស៊ឹងចំនួន2និងអង្កងស៊ីតេចរ៉នចាអញ្ចឹងតាមតំណាក់តំណងទាំង3ហ្នឹងគេទទួលបានរូបមន្តដូចម្ដេចចាអញ្ចឹងបងប្អូនអាចចូលរួមឆ្លើយទាំងអស់គ្នាហើយចាំមើលផ្ទៀងផ្ទាត់ចម្លើយដែរអ្នកគ្រូបង្ហាញនៅពេលបន្តិចទៀតនេះចា ចាអញ្ចឹងតាមតំណាក់តំណងរវាងតង់ស៊ឹងចំនួន2និងអង្កងស៊ីតេចរ៉នក្នុងត្រង់ស្វូគឺគេទទួលបានរូបមន្តចា VS ចែកនឹង VP ស្មើនឹង NS ចែកនឹង NP ស្មើនឹង IP ចែកនឹង IS ចាអញ្ចឹងតាមតំណាក់តំណងទាំង 3 ខាងលើហ្នឹងគឺគេទទួលបានរូបមន្តទាំង 3 ខាងក្រោមនេះ គឺតង់ស៊ឹងនៅរបបមធ្យមចែកនឹងតង់ស៊ឹងនៅរបបបឋមស្មើនឹងចំនួនស្ពៀនៅរបបមធ្យមចែកនឹងចំនួនស្ពៀនៅរបបបឋមស្មើនឹងចរន្តនៅរបបបឋមចែកនឹងចរន្តនៅរបបមធ្យមចាចាជាបន្តទៅទៀតនេះអ្នកគ្រូមានសំណួរងាយៗចំនួន 1 ទៀតសម្រាប់បងប្អូនផងដែរចាអញ្ចឹងសំណួរហ្នឹងងាយទេតាក់ទងទៅនឹងជីវភាពរស់នៅប្រចាំថ្ងៃរបស់បងប្អូនចាអ្នកគ្រូចង់សួរបងប្អូនថាតើបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអាចមើលឃើញវត្ថុនានានៅជុំវិញខ្លួនរបស់បងប្អូនបានដោយសារអ្វីចា
chẳng là sao vậy tớ bọn vỡn chà cứ dân ai mơ khơn vật thọ nìa nìa nơi chung vinh khuôn rồi bỏ trường bán đời xa tái bình lử chà chẳng bình lử cứ chia bộ bà hai tài ai thơ ái phân này rồi bỏ trường ai mơ khơn vật thọ nìa nìa đại sát nữ chung vinh khuôn rồi bỏ trường chà hai bình lưu này phụng đáy cứ thật nực nông phân này mũi chà này rục vị trìa đại dương hà thá ọp tịch chàng chân chùm phục thâm mây đại dương trơ sạc xa nực nông thân ngày ní cứ chùm phục tì prán chà đại nì chay ông bí ọp tịch hai nực nông phân này ọp tịch ní cứ dương miền buôn mê riến đại trơ sạc xa chà cứ mê riến tì mũi đã tân tình đơn đâm nà trông này bình lưu chà mê riến tì phí đã tân tình đơn chùm nắng plat này bình lưu mê riêng thị bấy tệ tân tình nâng chùm nắng bài này bình lứ nâng mê riêng thị bốn tệ tân tình nâng lòng tỷ chân chân nâng nâng thay ní nạc cừu nâng lược chân mê riêng chùm nôn muối chà đại sát thật nâng thay ọc tịch ní mọc sạc xa phụng đáy cử mê riêng tỷ muối đáy nị chay ông phí đâm nà tròn nây bình lứ ta đâm nà tròn nây bình lứ miên khâm xa chàng nà nốt xông bọn bọn tàn đàn tù xin à tình ọc nè chẳng muốn nâng trên châu tự đo khlâm xa mê riêng đại dương trường sọc xa nực nông thay ní xong bọn bọn tàng ọc nìa cờ lệch mặc mơ nơi vật thổ bầm nón rộ bọn mê riêng chì môn sân chẳng trao sọc xa mê riêng nì chọc bọn bọn nâng tự tụ bán nơi chùm nẹ đắng mùi chùm nuồn đôi kháng kào bọn bọn ai riêng rộp bì bộ phục bình lứ bàn trầm trớ bọn hàng bì xài tròn nơi bình lứ bàn trầm trớ ปอนนี้ปีดำน้าบนลือฉลองกัดองกระเทียดทลาสรออัพนังขมึกบ้านตรมตรึงจันจังดำใบกับออยคาเปลือยจุจึงโจตดอคลำซาเมเรียนดับบะเจิงตายมาดองเมเรียนตีมุ้ยดำน้าตรองในบนลืออปมาถ่าปอนปอนจังออกนี้สัดเนยขนองมันตุกมุ้ยบัดจัดเฉิงจากขมีนบนลือจันโจสมนุรบอนักรู้จองซัวตะกันปอนปอนถ่าต้าปอนปอนไอ้มือเขินวัดโทแต่งลายได้เกะดักตังนึกน้องมันตบนุ๊กได้หรือตีจ้าจังปองปอนไอ้มือเขินวัดโทนังออดเบอร์เซนเชียปองปอนสัตว์นึกน้องมันตบมวยได้จัดเฉิงจ้าใหญ่เต๊ะมันตบหนังเงิดมวยจ้าจ้าคือจังมันไอ้มือเขินวัดโทได้เกะดักตังนึกน้องมันตบนุ๊กบานตีจ้าประสันบ่าเก็บดอกปลามุ่ยตัดดอกอ่อนๆจ้าสำรับบันจังนึกขนมบันตบหนุ่มสนุสูถ่านึกเป็นหนุ่มตาอ่อนๆอาจมือเขินวัดโทษได้เก็ดตังนึกขนมบันตบหนุ่มได้หรือตีจันจังนึกเป็นได้เก็บดอกปลามุ่ยจ้าเอาเตอร์ปอนๆต่างออกเหนือสำรับบันจังนึกเป็นหนุ่มตาอ่อนๆอาจมือเขินวัดโทษได้เกดตังนกนงบรรทุกนุกเคยได้หรือตีจ้าจังนกเป็นนุกคือปอนปอนไอ้เมื่อเคยวัดโทแตงหลายได้เกดตังนกนงบรรทุกนุกเคยจ้าจังยังดังหายท้าจ้าภายในระบาดเชื้อมันแหน่เนี้ยไอ้เมื่อเคยวัดโทได้ในจงเวงครวนระบาดเชื้อจ้าบ้านดาวซาตายเมียนปนหลือจ้าจังปนหลือทัวเอาเยอะไอ้เมื่อเคยวัดโทเซมเซนบ้านจ้าจ้าตาปองปอนเมียนชงอตอตะเตียเตท้าตาบุปผาให้ตะไว้ได้อาทัวเอาปองปอนนั่งอาเมื่อเคยวัดโทแตงหนุบานจ้าจ้าบุปผาให้ได้ทัวเอาปองปอนอาเมื่อเคยวัดโทได้เกตังนักนองบรรทุกแตงหนุบานกู้ดอยซาตายปนลื้อได้ปะโดดอยเปิลจังหมักเลื้อวัดโทแตงหนีหอยวัดโทแตงหนีโกบ้านบอมพลาดปนลื้อแตงหนุโจตะกันพเนจรบอกปอนปอนจันจังมีในท้าพเนจรบอกเยิ้งตัวตัวบานเนื้อปนลือได้จังจันปีวัดโทแตงดังนี้จ้าจังเนื้อเปย์ได้พเนจรบอกเยิ้งตัวตัวบานปนลือได้จังจันปีวัดโทดังนี้ตบทั่วอ้อยจ้าเจิ้งอาจมือเขินเนื้อวัดโทดังนี้ดังนี้บานจ้าจังนี่คือเชียวมูลเฮ็ดได้ai thua ở trường mơ khơi vật thổ đài nới trong vinh khuôn rồi bắt trường bàn trong mình tha vật thổ thằng nó nghe xong bay tạo vật phục bình lưỡi nè cố dương ai mơ khơi nghĩa bịa bàn đài
chăng chăng phần lư đại chăng bị pal nè chăng châu phần này đọc bao chứa thua ở phần này đọc bao chứa nữa ai mơ khơi phần lư pal nè nị bàn chạy chạy chơi bàn tàu từ tiện nè chương mặc đăng ẩm pí prop hop đại bắt đầu phần lư vinh mặt đòn chăng chăng ta miên ở ông ngặt thiệt rư cô vật thọ ở vầy khá đại ai bắt đầu nữ phần lư mặt đó chương bàn chạy chăng chương mà mơ tặng ọc nè chăng chăng đại cô bàn lược chợ ốp có trả môi chùm nôn kháng kháu này đã chia bộ này phần lứa một bằng hành ở đầu bóng phổ ôn thông này chẳng chóng mến miên ta bảo văn năng nghe cứ vì miên ở tràn chân năng tự tiết bóng phổ ôn ạ thua ca sắc xa xoay chùa bằng thaym tô tự tiết đó ná chà bộ phục bắt đầu phần lứa hồi cô bộ phục phần lứa đã bỏ chướng cứ miên ở phần lứa phương bá chà phần lứa phương ổng bố chà phần lứa phương tiến phần lứa bà tất năng phần lứa cài chàng chẳng bóng bóng sẵn kết mơ từ lưu bảo phục bình lưu tặng bay kháng lưu nít chì môn sẵn. Chà, tao bảo phục bình lưu tặng bay kháng lưu nít. Vìa cả láng đòi xá, nè nè. Chàng chẳng bảo phục bình lưu tặng bay kháng lưu nít. Cứ vì cả láng đòi xá tái, mô nụ chì nẹ bằng cát lại. Chà, chẳng, ca nè. Bảo phục bình lưu đại cát láng đòi xá tái mô nụ chì nẹ bằng cát láng. À nâng cái hai thà vậy đấy bóng bóng. Chà, cứ cái hai thá, bảo phốp bình lứ sốc bạc nịnh mịt, chà. Chàng chẳng, ở với đài mình cắt lăng đòi ai ánh, chà, cắt lăng đòi xa tại kê bằng cắt. Vì lãng, anh ấn cái hai thá, sốc bạc nịnh mịt, chà. Chẳng, bảo phốp bình lứ, đằng bay kháng lứ ní, cái hai việt thá, chia bảo phốp bình lứ sốc bạc nịnh mịt. Chà, chẳng này ai bảo phốp bình lứ kháng kào ní, chà. Bảo phốp bình lưu bà tất, bảo phốp bình lưu bà cái, chà. Bảo phốp bình lưu tặng bì nì. Ta mở nụ chìa nẹ bằng cạc viết, rư cổ viết cạc lăng đợi ai ai. Chà. Chẳng chẳng phong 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 có chuyện đang chìm lói rồi ná. Chà. Bảo phốp bình lưu tặng bì nì. Cứ viết cạc lăng đợi ai ai. Khmiên là ná chìa nẹ bằng cạc viết tỉ. Chà. Chẳng ca na viết cạc lăng đợi ai ai. Bạp nì. Cứ kê hai bảo phục bình lưu tặng phí ní thà chia bảo phục bình lưu vậy tớ phong tổ ổn chá cứ kê hai bảo phục bình lưu tặng phí ní chia bảo phục bình lưu thoa mà chết chá chẳng bảo phục bình lưu đại ca lăng đại ái kê hai thác bảo phục bình lưu thoa mà chết chá sở rộp mà vấn bảo phục bình lưu rộp bảo chứng cứ kê chạy chân chìa bì bảo phết cứ bảo phục bình lưu sốc bạc này mất nặng bảo phốp bình lưu thoảng chịp, chà. Bảo phốp bình lưu nà, ở đại ca lăng đòi ai ai, chà. Nó không thoảng chịp, anh ấn kê hai thác. Bảo phốp bình lưu thoảng chịp. Châm nay ai bảo phốp bình lưu tàng lại nà. Đại ca lăng đòi xa tái, mô nụ chìa nẹ bằng cà lăng. Đại xa tái ca chân này bằng đất. Nụ kê hai thác, bảo phốp bình lưu sổ bạc nền mực. Chà, chân chương bằng tô tư trong đợt mùi tiết, đai nhị chơi ẩm bí. Đâm ná tróng, nơi bình lưu. Đâm ná tróng nây bình lưu, chẳng miên nây thác. Ở ca đa rộ bọc bình lưu nâng cư miên lẹ khả nạ chưa bằng tọa tróng chiếc xài tròn. Chà, đâm bây ở đằng thả. Tà, bình lưu đa chiếc xài tróng rư cô bằng tọa tròn. Bật mên rư cô chẳng nà nốt, xong bóng bóng chẳng ọc nía. Cho rung tư xin nà nơ vít ổ. Bị sao bằng hành khơi mùi chà đài nạ cổ bàn đỏ sẵn láng trên ông bì YouTube chà chẳng có sân bờ bóng bóng tặng ọc nìa trong tu sân á video mùi nịp bình xong bóng bóng tặng ọc nìa chà cho tự tam link hàng kào nịp tớ chà chẳng bóng bóng trực tự lưu link hàng kào nế bóng bóng nâng ai tu sân á nơ video bình chẳng nọ mây cùng ai khá bì liều chú chương mực tu sân á nơ video bằng hành khơi tặng ọc nìa Students light travels in a straight line. Students, take three cardboard pieces, A, B, and C, of an equal size. Now make a very small hole at the center of each of them. Use support to make them stand vertically on the table. Now light a candle and place it near the hole C, at the same level. Now look through the hole A.
you will notice that the flame of the candle is visible. Now, slightly disturb one of the cardboards from its position so that the holes are no longer in a straight line. Again, look through the hole A. Can you see the flame? Students, this activity proves that light always travels in a straight line. This is called the rectilinear propagation of light. ចាំបន្តពីបងប្អូនបានទស្សនានៅវីដេអូពិសោធន៍បង្ហាញខ្លីមួយនេះហើយចាអ្នកគ្រូសង្ឃឹមថាបងប្អូនទាំងអស់គ្នានឹងទទួលបានចម្លើយយ៉ាងច្បាស់លាស់តទៅទៅនឹងដំណើរនៃពន្លឺចាអញ្ចឹងពន្លឺដែលបានមកពីប្រភពពន្លឺហ្នឹងចាគឺវាដារនៅក្នុងលក្ខណៈជាបន្ទាត់ត្រង់ឬក៏ខ្សែត្រង់ចាអញ្ចឹងបងប្អូនបានសង្កេតឃើញយ៉ាងច្បាស់ហើយនៅក្នុងពិសោធន៍អំបញ្ញមិញនេះចានៅពេលដែលគេយកក្រដាសខ្មឹកចំនួន3មកតម្រឹមឲ្យស្មើគ្នាហើយចោះប្រហោងចាហើយបន្តមកទៀតគឺគេយកវាទៅដាក់បញ្ឈរឲ្យរត់ត្រង់ខ្សែគ្នាជាបន្ទាត់ទៅនឹងប្រភពពន្លឺចាអញ្ចឹងនៅពេលនោះគឺយើងសង្កេតឃើញថាយើងអាចមើលឃើញប្រភពពន្លឺហើយនៅពេលដែលគេទាញក្រដាសខ្មឹក B ចាមួយសន្លឹកចេញពីជួរនៅពេលនោះភ្នែករបស់យើងគឺមើលឡើងឃើញប្រភពពន្លឺហើយចាអញ្ចឹងនេះត្រង់នេះហើយបញ្ជាក់ថាដំណើរនៃពន្លឺគឺមានលក្ខណៈជាខ្សែត្រង់ឬក៏បន្ទាត់ត្រង់ចាបងប្អូនហើយបន្ទាត់ដែរពន្លឺដាបានហ្នឹងគឺគេហៅថាកម្មពន្លឺចាអញ្ចឹងត្រង់ចំណុចហ្នឹងគឺបងប្អូនត្រូវតែដឹងត្រូវតែចាំចាបន្ទាត់ដែរពន្លឺដាបានគេហៅថាកម្មពន្លឺហើយសំណុំចានៃកម្មពន្លឺជាច្រើនផ្ដុំគ្នាស្ថិតនៅក្នុងកោណកំណត់ដោយប្រភពពន្លឺមួយហ្នឹងគឺគេហៅថាបាច់ពន្លឺអញ្ចឹងជាសង្ខេបមកវិញចាម្ដងទៀតដំណើរនៃពន្លឺមានលក្ខណៈជាបន្ទាត់ត្រង់ឬខ្សែត្រង់ហើយបន្ទាត់ដែរពន្លឺដាបានហៅថាកម្មពន្លឺហើយសំណុំកម្មពន្លឺដែលស្ថិតនៅក្នុងកោណកំណត់ដោយប្រភពហៅថាបាច់ពន្លឺចាអញ្ចឹងចំណុចសំខាន់ទាំង3នេះគឺបងប្អូនត្រូវតែចងចាំចាអញ្ចឹងទោះបីស្ថិតនៅក្នុងមជ្ឈដ្ឋានណាក៏ដោយដំណើរនៃពន្លឺគឺមានលក្ខណៈជាបន្ទាត់ត្រង់ឬក៏ខ្សែត្រង់ជានិច្ចបន្ទាត់ដែរពន្លឺដាបានហ្នឹងគឺគេហៅថាកម្មពន្លឺចាសំណុំកម្មពន្លឺដែលស្ថិតនៅក្នុងកោណកំណត់ដោយប្រភពហ្នឹងគឺគេហៅថាបាច់ពន្លឺចាជាបន្តទៅទៀតនេះយើងចូលទៅដល់ប្រភេទនៃបាច់ពន្លឺវិញម្ដងអញ្ចឹងបងប្អូនមានដឹងទេថាតើបាច់ពន្លឺត្រូវបានគេចែកចេញជាប្រមាណប្រភេទហើយប្រភេទនីមួយៗហ្នឹងគេហៅថាអ្វីខ្លះអញ្ចឹងបាច់ពន្លឺគឺគេចែកចេញជា3ប្រភេទប្រភេទទី1ដែលកម្មពន្លឺមានលក្ខណៈស្របគ្នានេះគឺគេហៅថាអ្វីដែរបងប្អូនចាគឺគេហៅថាបាច់ពន្លឺស្របចំណែកឯបាច់ពន្លឺទី2ចេញពីចំណុចរួមទូច1ចាហើយចាកម្មពន្លឺមួយមួយនោះវាបែកចេញពីគ្នាចាបាច់ពន្លឺបែបនេះតើគេហៅថាបាច់ពន្លឺអ្វីដែរបងប្អូនចាគឺគេហៅថាបាច់ពន្លឺរីកចំណែកឯរូបចុងក្រោយនេះកម្មពន្លឺនីមួយមួយរត់មកផ្ដុំគ្នាជាចំណុចរួមតូចមួយអាហ្នឹងគេហៅបាច់ពន្លឺអ្វីដែរបងប្អូនចាគឺគេហៅថាបាច់ពន្លឺរួមចាអញ្ចឹងសរុបមកវិញបាច់ពន្លឺចែកចេញជា3ប្រភេទគឺបាច់ពន្លឺស្របបាច់ពន្លឺរីកនិងបាច់ពន្លឺរួមចាអញ្ចឹងបាច់ពន្លឺរបស់យើងគឺមាន3ប្រភេទហ្នឹងបាច់ពន្លឺស្របរីកនិងរួមចាចូលបន្តទៅមួយចំណុចទៀតល្បឿនដំណើរនៃពន្លឺចានៅត្រង់ចំណុចនេះគឺអ្នកគ្រូចង់ឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចូលរួមគិតបន្តិចនៅក្នុងមជ្ឈដ្ឋានផ្សេងគ្នា
Ta ở bươn đầm ná nây bình lư. Đại bàn đa nực nông mạch than tàng nốt nâng ạ. Miên đồng lấy xma khía đai rử tì. Chà, chẳng bông bông sạp xùm nua rộ bò ngạc cổ ấy tốt. Chà, nực nông mạch than xên khía. Ta ở bươn đầm ná nây bình lư. Đại bàn đá miên đầm lấy xma khía rư cổ. Đôi khía đai rử tì. Chà, chẳng bông bông sạc cực tầm ớt. Bờ sân chỉ, nực nông mà chật thán xên khỉa ủ tì ho, mà chật thán tật, mà chật thán keo, mà chật thán cho, rồi cô mà chật thán xân nhà cài xên xên chỉ đá ấm nâng á. Ta là bươn đài bình lư đà bà nâng, viên miên đầm lấy, đôi khỉa, rồi cô khó khỉa. Chàn chân chân nâng thả, ta nực nông mà chật thán xên khỉa, là bươn đầm ná nây bình lư, miên đầm lấy, đôi khỉa đài được tế. Xong bộ ổn, mộng mưu tầng ọc khỉa. Chà, chẳng nực nông mạch chật thàn cho rư cô mạch chật thàn sân nhạc cách. Bình lư đa đào lợi bươn, chà, bảo hái. Bấy con nâng đọc xoài con prám km nông mùi vị nị tỷ. Trong này ai nực nông mạch chật thàn tật, chà, bình lư đa đào lợi bươn, bảo hái. Bí cho mạch hay prám, con nâng đọc xoài con prám km nông mùi vị nị tỷ. Nâng mạch chật thàn trong cáo ý cử. Mà chật thàn kèo, chà, chẳng nực nông kèo, bình lứ đá đôi lợi bướn bỏ hái, bì, con nâng đọc xoài con prám, km nông mùi vị nị tỷ. Chà, chẳng, nực hù kết tha bọn bọn thằng ọc nếp bọc chìa từ tụ bàn nơi chầm láo yên á. Chà, chẳng nực nông mà chật thàn, xên khía, lợi bướn đầm nà, nây bình lứ, miên đầm lấy, mình đốt nị tỷ. Chà, chẳng miên này tha là bươn đầm nà, rồi cô là bươn đai phần lưỡi đà nắng, cứ vía miên đầm lấy khóc nỉa, chà vì lươn rồi cô vì trước, à sai từ nắng, mà chật than đái phần lưỡi đà. Chà, chẳng nắng nông mà chật than cho rồi cô sân nhạc cách, là bươn phần lưỡi, chà, miên đầm lấy mà nắng bấy con nắng đốt xoài con trám km nông mùi vị nỉ tỷ, chà, nắng nông mà chật than tắc, chà nắng nông tắc, cư là bươn bình lưỡi miên đầm lái mà nâng bí chất mà phây prám con nâng đọc xoài con prám km nông mà vị nị tí con nông mà chật hàn kéo là bươn bình lưỡi miên đầm lái mà nâng bí con nâng đọc xoài con prám km nông mùi vị nị tí trà chế bằng tờ thực tiết chương châu tự đo trầm nội mùi tiết nạc rô miên rục hiệp trầm nội bấy trà cư tìm muối cành chọ thá tìm bí cành chọ cớm nâng tị bấy bằng tẹt cả đà. Chà tao bọn bọn đang tê thả. Ta ông gật thiết rưu cô bật thổ thẳng bay nâng ạ. Kê chặt châu từ khắp nóng bộp hết này ông gật thiết ở vầy khả. Chàng chẳng cất chọt thả. Cất chọt thả cứ kê chặt vi châu từ khắp nóng ông gật thiết thả. Chà. Chàng cất chọt thả cứ thật là khắp nóng ông gật thiết thả. Chà. Chôm nay ai cần chọt cơm cứ kê chặt vi châu từ khắp nóng ông gật thiết sở ạp. Nâng trong cái kế cư bằng tẹt cả đá. Chà, bằng tẹt cả đá kế chặt về chỗ tự nâng on cái thiệt thấm mực. Chà, chẳng thâm nua rồi bọn nạc rú trong xua bọn bọn tự tự tiết à. Ta ở on cái thiệt tặng bầy nâng ách ăn ở nhà áo bần lưới chlong cắt phía bàn đai rửa tì. Chàng chẳng bọn bọn xạ cực tầm ước. Ta on cái thiệt tặng bầy nâng vì ách áo bần lưới chlong cắt phía bàn đài ọt, chà, rư cổ chlong cắt bàn tầng ọ, chlong cắt bàn khla, mình ách ăn nhạt ai, bình lưu chlong cắt phía tài mặt đồ, chà. Chân chân ở lớn đi chương mọc mưu ông gật thiệt thla môn kỳ, chọn lăng tha ông gật thiệt thla, phía ách ăn nhạt ai, bình lưu chlong cắt phía bàn đài được tì, chà, chân dùng mưu tầng ọc nế, chà, ông gật thiệt thla, cứ phía ách ăn nhạt ai, bình lưu chlong cắt phía bàn. Nếu bè đại vì ai ăn ở nhà ai bình lưu chlong cắt phía bàn. Cứ, vì thơ ảo dưỡng ai mơ khớn và thọ nìa nìa đại thất nơi cáo ông gật thiệt thá nị bàn. Cho tựa đó ông gật thiệt sở áp bình mặt đồ. Chà, chẳng ông gật thiệt sở áp vì dàng mạch đáy. Chà, chẳng bông bông mơ ở cơ chọn sở áp nì. Chàng chẳng phía trốn bọn bọn ở thọp hơi kể đã cắt chọn bài bọn nâng
cha nó tam ở tận nhì kia rồi cô nó ở bắt tục tập ấy chẳng hạn á cha cứ kê nó chôm prà ở có chọc sạp rồi cô có chọc cơm nặng chẳng chẳng dương sự kết khuyên tha bình lưu mùi phía thông mình ai cho lòng cách ông có thiết sạp nắng bàn tỷ cha thua ở dưỡng mơ khơi vật thọ rồi cô ông có thiết đại sát nó cao ông có thiết sạp nắng mơ khơi bìa bìa rồi cô mình sẽ chạp à cha chẳng chẳng dân mình to từ mùi tiết cư ông thịt mực chà ủ tì hò tha tè mùi thua ông phí cả đà đài bật chật chừng ta bà ông bà ôn ai mơ khơi và thọ rư cô rộng bò đài kê đặt nực nông tè nụ khơi đài được tế chẳng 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 lói cứ dân mình ai mơ khơi rộng bò rư cô và thọ đài kê đặt tán nực nông tè mùi nụ bàn tì chẳng chẳng ca nà vì mình ăn ở nhà ăn bình lưu cho lòng cắt viết vì thua ai dương mình ăn mơ khớnh và thô đai sát nơi cao ấy ông có thiệt mực ní bàn tỷ chàng chẳng sở rộp màu vấn ông có thiệt là cứ chi ông có thiệt tiền lại nè đại ác áo bình lưu cho lòng cắt viết bàn chẳng ai ta ông có thiệt nè ác áo bình lưu cho lòng cắt viết bàn dương chặt viết cho chía bộp hết ông có thiệt là chàng chẳng ông có thiệt là đọc bỏ chướng mình mẹ mình tại cả chợ pla nắng nghề vì mình chọn sáng tiết đồ chìa plastic pla trà keo rồi có tắc pla ấy chị ta chấn cho tự đo ở ông cả thiết sợ ạp ông cả thiết sợ ạp cứ chị ông cả thiết tàng lại ná đại phần lứa mùi phía thấm mình á chlong cắt về bàn chẳng chấn ông cả thiết tàng lại nà đại thua ao phần lứa mùi phía thấm nắng mình á chlong cắt về bàn cứ dân chặt vi châu chia bộp hết ông cả thịt sạp vậy chẳng chẳng ông cả thịt sạp chướng cài bì cần chọn cơm cứ miên đôi chia có đặt cho lũ bền bộ sản lan sáng chị đàm nâng trong cài kế cứ ông cả thịt mực chà ông cả thịt mực nắng cứ chia ông cả thịt đai mình ai áo ấy phần lứ chlon cắt bàn trong miên này tha phần lứ tèn sòng mình ai chlon cắt ông cả thịt mực bàn tỉ hai ông thịt mực này chả cào bì bẩn tẹt đá cứ miến chả xem xem tiệt chả đội chè bẩn thâm mo chả đây rồi có bẩn tẹt lục hại xem xem nặng à nó kê chặt về tục chỗ chia bọc hết ông thịt mực chẳng chẳng không xa mê riêng rộ bò chân nó không ngay ní bàn mực đồ tìm mình chọc hỏi ta bọn bọn tặng ọc nìa tụ bàn chậm lại đăng ở vầy khác nó không ngay ní chẳng chẳng nắm bay ở đằng tha và ông ôn tặng ọc nia tụ ban chậm nẹt đằng ở vai kha nực nồng thay ní xong ông ôn tặng ọc nia cho rum chay nơi sầm nu bằng râm bứt thị ra bao nhạc rú bẩn tịch sần cha môn đừng bằng chọn mì riết cha lời ní chân cho tự đo sầm nu ra bao chân tài mặt đó sầm nu ta đầm nà nay bẩn lử miên lệ cả nặng chia vầy chàng chẳng chậm lời chơi rơi ra bao chớng cứ miên chậm nụn buồn cỏ cầm bẩn lử khổ bạch bình lứ kéo bình tọt trống khéo miên chầm lòi chả tái chầm lòi tàng buôn khẳng cao nỉ nào mỗi đai bọn bọn kịch tha chia chầm lòi để trầm trớ chả chầm lòi để trầm trớ cử chầm lòi kéo đâm nào nay bình lứ miên lẹ cả nã chia bình tọt trống chưa tự đo xong nụ bình tốt ta bạch bình lứ chai chân chia bình man rập hết ở vậy là chả chẳng chậm lời chơi rơi đọc bài chướng cứ miên chậm nụn bốn cỏ môi bập hết cử bạch bình lưu sớp khó pi bập hết cử bạch bình lưu sớp nặng bạch bình lưu rít kéo pi bập hết cử bạch bình lưu rúm nặng bạch bình lưu rít khéo bay bập hết cử bạch bình lưu sớp bạch bình lưu rít nặng bạch bình lưu rúm ta chăm lo tặng buôn khang cào nỉ na mũi đại bóng bồn cất tha chi chăm lo tầm trớ chăm lo cố khó kéo rứa cột khèo cha chăm lo đại tầm trớ cử chăm lo khèo bạch bình lứ chạy chân chịu bay bập hết cứ bạch bình lứ sớp bạch bình lứ rít nặng bạch bình lứ ruộm xem đôi chân cào ta lỡ bươn đầm nà nay bình lử khăn ông mà chật thán xoay nhạc cả miên đầm lấy smile bần màn chà chắc trong lời chơi rợ bỏ chứ cứ miên trầm nụn buôn cỏ bấy con nặng đọc xài con prám km khăn ông mùi vị một tí khó bí chật prám con nặng đọc xài con prám km khăn ông mùi vị một tí
scale 2.25 con nâng đọc phải con 5 km nâng mùi vị nịt tí. Scale 2 con nâng đọc phải con 5 km nâng mùi vị nịt tí. Chà, ta châm lời tặng 4 kháng cao nị. Nào mùi chỉ châm lời đại trầm trớ. Chà, châm lời đại trầm trớ cứ châm lời cổ. Lựa bươn đầm nà. Nay phần lứ nâng mạch thán sơ nhạc các miên đầm lấy mà nâng. 7. Con nâng đọc xoài con 5 km nâng mùi vị nịt tỷ. Chà chơi chân cao ní nạc rô miên kích cao phát tèh mùi châm nốn xâm rạp ôi bọn bọn ạ nâng quật nơi ai phát tèh phong đá. Chà xông bọn bọn tặng ọc ní cho tực căn linh kháng cao ní đọng bấy thức vớ. Nâng phía trò lọc mọc nạc rô vĩnh trâm thang ngày xa ách mong bàm bì bạc. Prasân chìa bọn bọn tặng ọc ní miên xâm nua rư cô châm ngò. Tạ tăng tân nâng khlâm xa mê riên. Xong bọn bọn tặng ọc nía, tệ tương mà cánh group telegram rút vị trìa. Ốc con xâm rạp ca tàn đán, video bằng riêng đọc bọn nhạc cừu chà tăng bị đám ra hốt mọc đọc chọc. Xong bọn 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 tặng ọc nía, chà miên sọc hợp hiệp lỗ, bạch nhà chư hợp với, chà tự tù bàn chốc chày, nức nâng ca sắc xa group nía. Xong ọc con.